Halo teman-teman, kita akan berburu mainan ya hari ini ya. Wah, kita akan menemukan mainan apa nanti? Wih, ada seekor kucing. Wah, lagi menggaruk-garuk akar pohon. Wah, lihat teman-teman, ada sebuah mainan mobil di sini. Wih, keren sekali, besar sekali mobilnya teman-teman. Wow, mobil besar nih, wih, keren sekali. Yuk, jalankan mobilnya. Kita cari dulu ya. Mana nih ya mainan lagi ya? Mana ya? Wow, ada sebuah topeng juga di sini teman-teman. Ini topeng Iron Man. Wih, keren sekali nih topeng pahlawan. Nah, kita akan mengumpulkan mainan ini di mana ya? Kita letakkan di mana mainannya? Kita cari tempat yang besar ya. Mana ya? Wah, ini dia tempat besar untuk menyimpan mainan. Ember raksasa. Oke, ini dia. Wih, kita menemukan dua buah mainan di sini teman-teman. Mana lagi ya? Wih, di sini ada 1, 2, 3. Ada 3 ekor dinosaurus. Wah, lagi berkumpul mereka, lagi kopdar. Wah, lucu sekali ya. Ya, kita taruh ya. Kita taruh dinosaurusnya. Nih, cik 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 cik. Wah, masuk dia. 1. Nih, cik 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 cik. 2. Dan ini 3. Cek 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 3. Wow, sudah 3 masuk dinosaurusnya. Oke, let's go. Kita cari lagi mainannya ya. Mana ya teman-teman? Ada menemukan? Di mana ya mainan lagi ya? Wah, itu apa itu? Wih, si Buzz Lightyear. Wah, si astronot nih, astronot Buzz Lightyear. Wih, besar sekali busnya. Nih ya. Oke, kita simpan, taruh ini. Tuh dia, si bus sudah masuk. Oke, let's go. Kita cari lagi ya, di mana ya mainannya? Mana ya? Nggak menemukan teman-teman. Di mana ya? Wow, di atas spot ini. Di atas spot ada apa ini? Wah, seekor anjing besar teman-teman. Wah, ini dia. Wah, anjingnya mangap-mangap teman-teman. Wih, mau makan anjingnya nih ya. Nih, kita taruh sini. Oke, mantul sekali. Selanjutnya, mana lagi mainannya ya? Mana dia? Mana ya? Wow, di atas pot bunga lagi teman-teman. Ada seekor kuda poni. Wow, besar sekali kuda poninya. Ini dia. Cek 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 cek. Wih, itu dia. Itu dia. Ada kawannya rupanya di sini. Ada Mario Bros. Nih dia. Mario Bros. Lalu ada mobil Rubicon teman-teman. Wow, keren sekali. Wah, agak susah jalannya teman-teman. Nah, ini dia. Mobil Rubicon. Dan ini si Mario Bros. Dan kuda poni. Selanjutnya mana lagi ya? Mana lagi nih mainan? Mana ya? Wah, di atas pohon rupanya teman-teman. Di atas pohon ada mainan topeng. Wadidaw, topeng Bima Satria. Wih, itu dia. Mantul sekali ya teman-teman. Coba kita hitung ya. Tengok dulu mana lagi mainannya ya. Mana dia ya? Wah, ternyata sudah habis teman-teman. Ini dia mainannya. Coba kita bongkar ya. Wow. Banyak sekali mainannya teman-teman. Coba kita lihat dulu ya. Nih, ada Buzz Lightyear, Bima Satria, kuda poni, ada anjing galak nih. Lalu ada mobil tentara, ada mobil Rubicon juga warna loreng. Ada si kuda poni, ada si Iron Man, dan 3 geng dinosaurus. Wow, mantul sekali. Jing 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 jing
Nih kita hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wow, ada 11 teman-teman. 11. Wah, ya sudah teman-teman. Jangan lupa di like, di share, dan di subscribe. Sampai jumpa lagi. Dadah.